Selamat pagi semuanya, selamat pagi Pak Yosef. Perkenalkan, kami dari kelompok 2 dengan judul Penyalahgunaan obat batu komiks di kalangan remaja. Di sini kami akan mempresentasikan terkait makalah yang telah kami diskusikan. Yang pertama ada latar belakang. Penyalahgunaan obat yang tidak sesuai dengan aturan, selain dapat membahayakan kesehatan, juga dapat mengakibatkan pemborosan waktu dan biaya. Kasus penyalahgunaan sirup obat batu komiks kini makin marak terjadi. Data yang diperoleh dari BNN Kabupaten Malang, terdapat 71 kasus penyalahgunaan sirup obat batu komiks yang mayoritas penggunanya adalah remaja. Penyalahgunaan dilakukan dengan mengkonsumsi komiks melebihi dosis yang dianjurkan, secara berkala dan terus-menerus. Komiks yang seharusnya digunakan sebagai obat batuk sudah bergeser fungsinya menjadi media mabuk di kalangan remaja. Berikut ini adalah penelitian yang dilakukan oleh Muslim pada tahun 2017. Dalam jurnalnya disebutkan bahwa penjualan sirup obat batuk merek komiks pada tahun 2015 di wilayah Bengkulu masuk dalam penjualan teratas, di mana sirup obat batuk jenis komiks bebas dibeli dan penjualannya relatif cepat. Hal itu diperkuat dengan ditemukannya tumpukan saset di daerah pantai dan bendungan pada akhir pekan di mana remaja sering berkumpul untuk mengkonsumsi komiks. Selain itu, toko-toko dan minimarket bebas menjual obat ini tanpa kontrol atau pengawasan dari instansi yang berwenang. Apoteker juga mengklaim bahwa ditemukan pembelian dalam jumlah massal untuk jenis obat batuk komiks. Yang kedua adalah tujuan makalah. Tujuannya untuk mengetahui dan mengidentifikasi faktor-faktor yang mempengaruhi penyalahgunaan sirup obat batuk komiks di kalangan remaja. Yang ketiga adalah pembahasan. Zat adiktif adalah bahan yang menyebabkan adiksi atau ketergantungan yang membahayakan kesehatan dengan ditandai perubahan perilaku, kognitif, dan fenomena fisiologis, keinginan kuat untuk mengkonsumsi bahan tersebut, kesulitan dalam mengendalikan penggunaannya, memberi prioritas pada penggunaan bahan tersebut daripada kegiatan lain, meningkatnya toleransi, dan dapat menyebabkan keadaan gejala putus zat. Menurut PPRI tahun 2012, dextrometorphan adalah zat aktif dalam bentuk serbuk berwarna putih yang berkhasiat sebagai antitusif atau penekan batuk. Zat aktif ini selain banyak digunakan pada obat batuk tunggal, juga digunakan pada obat batuk flu kombinasi dengan zat aktif lain, seperti phenylephrine, paracetamol, dan chlorpheniramine maleat. Obat yang mengandung dextrometorphan tersedia di pasar dalam berbagai bentuk sediaan, seperti sirup, tablet, spray, dan tablet hisap, menurut BPOM pada tahun 2012. Berikut ini adalah gambar dari komiks yang beredar di pasaran. Obat batuk komiks. Komposisi dalam satu saset sirup obat batuk komiks 7 ml mengandung guaifenesin 100 mg, dextrometorphan HBr 15 mg, chlorpheniramine maleat 2 mg. Sirup obat batuk komiks diindikasikan untuk meredakan batuk. Nah, efek samping yang ditimbulkan yaitu mengantuk, gangguan pencernaan, mulut kering, dan retensi urin. Pada dosis 5-10 kali lebih besar dari dosis lazim, dapat menimbulkan efek kebingungan, keadaan seperti mimpi, rasa kehilangan identitas pribadi, gangguan bicara dan pergerakan, disorientasi, dan mengantuk. Dosis yang diresepkan untuk pengobatan untuk orang dewasa dan anak di atas 12 tahun yaitu 3 kali 2 saset per hari. Dan juga untuk anak-anak umur 6-12 tahun, yaitu 3 kali 2 saset per hari. Kasus penyalahgunaan konsumsi komiks dilakukan
10-15 saset, bahkan 30 saset dalam sekali minum, untuk mendapatkan efek yang diinginkan. Efek toksik dari dextromethorphan berakibat fatal jika dosis meningkat dan dikombinasikan dengan minuman alkohol. Obat batuk komix ini dapat mengakibatkan mabuk atau fly dikarenakan terdapat kandungan dextromethorphan di dalamnya. Nah, mekanisme aksi dari dextromethorphan yang mengakibatkan fly atau mabuk jika berlebihan yaitu obat tersebut bekerja pada pusat batuk di medula, menurunkan sensitivitas dari reseptor batuk dan menginterupsi transmisi dari impuls batuk. Berikut ini adalah tahap-tahap penyalahgunaan obat. Yang pertama adalah tahap pemakaian coba-coba atau eksperimental. Nah, pemakaian coba-coba ini dilakukan oleh seseorang yang sebelumnya belum pernah mengkonsumsi narkoba. Biasanya hal ini terjadi pada remaja yang mempunyai rasa ingin tahu yang tinggi. Yang kedua adalah tahap pemakaian sosial. Tahap pemakaian sosial ini adalah pola pemakaian obat untuk pergaulan, saat berkumpul atau pada acara tertentu. Biasanya hal ini terjadi karena ingin diterima oleh kelompoknya. Yang ketiga adalah tahap pemakaian situasional. Tahap ini ialah tahap penggunaan obat yang dikarenakan situasi tertentu, misalnya karena kesepian atau stres. Pemakaian obat ini dianggap sebagai cara seseorang untuk mengatasi masalah yang sedang ia hadapi. Nomor 4 adalah tahap habituasi atau kebiasaan. Nah, pada tahap ini ialah tahap di mana pengguna telah mencapai tahap pemakaian teratur atau sering, yang biasanya disebut dengan penyalahgunaan obat. Terjadi perubahan pada tubuh dan gaya hidup pada pengguna. Menjadi sensitif, mudah tersinggung, pemarah, dan sulit tidur atau berkonsentrasi, karena obat-obatan tersebut menjadi bagian dari kehidupannya. Dan tahap-tahap yang terakhir adalah tahap ketergantungan. Tahap yang tingkatannya sangat berbahaya. Si pemakai selalu berupaya memperoleh narkoba dengan cara apapun, tidak peduli cara yang digunakan itu baik atau buruk. Berbohong, menipu, mencuri, dan tindakan kriminal lainnya bisa saja dilakukan asal si pengguna dapat memperoleh obat terlarang tersebut. Nah, tahap-tahap penyalahgunaan obat ini kami dapatkan dari Martono tahun 2006. Yang selanjutnya adalah faktor-faktor yang menyebabkan penyalahgunaan komix pada remaja. Yang pertama adalah faktor pribadi. Faktor pribadi meliputi mental yang lemah, stres, dan depresi, rasa ingin tahu yang besar, dan mencari tantangan. Yang kedua adalah faktor keluarga. Faktor keluarga meliputi adanya keadaan broken home, orang tua yang sering bertengkar, kurangnya perhatian orang tua kepada anaknya, orang tua yang mendidik anak terlalu keras. Yang ketiga adalah faktor sosial. Adanya kesempatan atau situasi yang mendukung, solidaritas kelompok, sebaya, ketersediaan, serta kemudahan untuk mendapatkannya, ketidakpedulian masyarakat sekitar terhadap penyalahgunaan, serta lemahnya penegakan hukum. Nah, berikut ini adalah persentase penggunaan obat komix. Nah, penyalahgunaan obat komix ini terjadi pada remaja laki-laki ataupun remaja perempuan. Menurut Roaring Pande et al. Tahun 2013, remaja laki-laki itu cenderung lebih banyak menyalahgunakan komix dibandingkan dengan remaja perempuan. Berdasarkan kelompok usia 17-25 tahun lebih tinggi persentase penyalahgunaan komik dibanding dengan persentase pada usia 26-35 tahun. Nah, data tersebut dapat dilihat dari tabel yang telah disediakan. Remaja. Karakteristik remaja yang cenderung pendek dalam berpikir dan ingin cepat dalam menyelesaikan masalah yang dilakukan dengan menempuh jalan pintas yang beresiko. Memiliki perasaan dan emosi yang tidak stabil, selalu mencoba sesuatu hal yang baru walaupun negatif. Pada remaja, dengan proses berpikir seperti itu, dikarenakan remaja tidak mampu membedakan antara baik dengan buruk,
yang akan dijadikan acuan perilaku. Hal tersebut yang pada akhirnya menjadi pemicu para remaja menyalahgunakan obat sebagai solusi atas permasalahan hidup yang sedang dihadapi. Berikut ini adalah dampak yang dirasakan oleh remaja yang menyalahgunakan obat komik, yaitu halusinasi, penglihatan, pikiran yang melayang-layang, merasa pusing, pikiran tidak fokus, merasa senang, dan merasa seperti tidak memiliki beban. Selanjutnya, kesimpulan dan saran. Kesimpulan dari makalah kami adalah karakteristik remaja yang cenderung pendek dalam berpikir dan ingin cepat dalam menyelesaikan masalah yang dilakukan dengan menempuh jalan pintas yang beresiko. Memiliki perasaan dan emosi yang tidak stabil, selalu mencoba sesuatu hal yang baru walaupun negatif. Nah, beberapa faktor yang menyebabkan penyalahgunaan komiks di kalangan remaja adalah faktor pribadi, faktor keluarga, serta faktor sosial. Dampak yang dirasakan oleh remaja yang menyalahgunakan obat komiks adalah halusinasi penglihatan, pikiran yang melayang-layang, merasa pusing, pikiran tidak fokus, merasa senang, dan merasa seperti tidak memiliki beban. Berikut ini adalah saran yang saran dari kelompok kami. Dalam upaya pencegahan perilaku menyimpang terhadap kasus penyalahgunaan komiks ini, hendaknya dilakukan penanganan guna mengatasi perilaku menyimpang anak remaja di Indonesia dalam penggunaan obat komik sebagai bahan yang dapat membuat mabuk. Beberapa hal yang perlu diperhatikan antara lain, orang tua sebaiknya mengontrol dan mengawasi perilaku anak. Sekolah sebagai lembaga pendidikan sebaiknya memberikan informasi terkait bahaya penggunaan obat-obat yang berlebih. Masyarakat juga memiliki peran dalam pengawasan tingkah laku anak-anak serta menerapkan nilai dan norma-norma yang ada. Anak-anak hendaklah memilih teman bermain yang benar. Pemerintah melalui BPOM mengawasi peredaran obat-obatan yang sering disalahgunakan. Yang terakhir adalah daftar pustaka. Berikut ini adalah daftar pustaka yang kami acu dalam menyusun makalah. Terima kasih. Sekian presentasi dari kami. Jika ada yang kurang jelas atau ingin bertanya, dipersilakan.